Kulo lona leligagasi bazalwane, ngiyacela mane siyeni encwadzini yemakhosi esithathu, mane sifundze livesi lika 16 kuya endasi shiba. Emakhosi sahluko sesithathu, emakhosi eqala mubamba phela nani. Hawu madoda, into ibamba phela nani ukuthi ngiphe emakhosi eqala bafowethu, sahluko sesithathu, livesi lika 16. Tingwadla letimbili teta enkhosini, tefike tema embikwayo. Lenye yeta yathi, "Nkosi yami, lo mfati sihlala naye endlini yinye. Bengibeleke umntfwana naye akhona, sihlala naye. Kuphele emalanga lamathathu lo wami ngimbelekile, naye wase uyabeleka. Besisobabili lapha endlini, kute lomunye bekakhona. Bekungithi sobabili kuphela. Kutsite ebusuku lendvodzana yalomfati yafa, ngobe usuke walala etikwayo. Ubese-ke uyavuka ekhatsi nebusuku, watsatsa leyami indvodzana lapha eceleni kwami ngesikhatsi mine ncekukati yakho ngisatumekile. Wambeka esifubeni sakhe, watsatsa lowakhe lofile, wambeka esifubeni sami. Ngitsite ngiyavuka ekuseni ngifuna kumunyisa umntfwanami, ngakhandza afile. Kodwa ngitsite ngiyambukisisa nasekusile sekukhanya, ngabona ukuthi akusuye le wami lengimbelekile. Lona lomunye umfati watsi, "Cha, lena lephilako indvodzana yami, lena lefile yakho." Kodvwa lomfati wekucala wacinisa watsi, "Cha, lena lefile yakho, lena lephilako yami." Ngako baphindzilitana kanjalo-ke embikwenkhosi. Inkhosi yatsi, "Lona utsi indvodzana yami ngule." Inkhosi yatsi, "Lona utsi indvodzana yami ngulena lephilako, yakho lena lefile. Kanjalo lolomunye naye utsi, 'Cha, indvodzana yakho ifile, lena lephilako yami.' Ngako-ke inkhosi yatsi, "Letsani inkemba." Nembala baletsa inkemba enkhosini. Yase ikhipha umyalo yatsi, "Cheketani lomntfwana lophilako ekhatsi, ninike lona lomunye lucetu langenhlanye, nalona lomunye nimnike lucetu lwangenhlanye." Lo mfati longumnikati walomntfwana wafikelwa ngimhelo ngenxa yemntfwanakhe. Wakhuluma enkhosini watsi, "Ngiyacela, nkhosi yami, mane umnike yena lomntfwana lophilako, ungambulali." Kodvwa lonya lomunye watsi, "Akubete lomtsatsako kitsi sobabili, mhlahleleni ekhatsi." Ngako inkhosi yase ikhipha sigwebo sayo yatsi, "Tsatsani lomntfwana lophilako nimnike lomfati wekucala, ningambulali, ngobe nguye unina walomntfwana." Sonkhe sive sema-Israyeli satsi nasiva lesigebo lesikhishwe inkhosi, saqalela phansi kuyihlonipha inkhosi. Ngidalula konke kwami mangiziswe kuwe Jesu, zisuliwe izono, mangiziswe, mangiziswe kuwe Jesu, esuliwe, zisuliwe izono. Singangena yini emthandazweni nomuntu lothi, "Nkosi, lokhu lengikuphethe, angikholelwa kuthi ngilo wangipha kona"? Ngithalu angiziswe Jesu kafishane nje. Ungavuma yini sithandaze nawe, wena lothi nawubuka esandleni sakho, ubuke ngesancele sakho, ubuke ngesekudla sakho, uthi ubuke emuva, ubone ukuthi bangishintshisela? LiBhayibheli lamantombazana siyayathi bazalwane lendzawo. Alele kanye kanye abeleke bantwana. Kuyenteka lo walala ethi kwemntwana wakhe kwasashonile. Ake ngilicele libandla lase Word of Faith eGugu ake lime lokulala. Nawukhonta kuleli bandla noma uvakashile ake nginicele bathandekayo. Umphostoli Paul ukhuluma kabanti ngendzaba yelibandla lelilalako nakabhalela libandla laseFeso. Uma utawulala ngalesikhatsi Sathane atawushintshisa letintfo takho. Uma utawulala ugalawele ubebete isikhathi sekuthandaza kungalesikhathi ke la umoya lomubi waSathane ukhona ku short circuiter what was yours akunike lokungasiko kwakho. Namhla sifuna ukukhuleka bathandekayo nemuntu lothi inkosi babe phakathi nangibathe ngiyabuka akusiko mali. I can't struggle like this. Abe uNkulunkulu akhulumile. Wathi ngiyawade emasu lamahle lenginawo ngawo. Emasu ekukuphilisa, hayi ekukulimata. Kodwa nginjani inkosi lana ngiphilitela tinyembeti khona tingasito netinyembeti tenjabulo kodwa kube tinyembeti letilingisa Davide nakakhala ku Psalms 35 athi inkosi kuyawuze kube nini ungibukelele. We want to pray with somebody loba bathi uyabuka emaceleni kwakhe kakusiko akusiko kona noma ngingakwati kona ukuthi liBhayibheli lithi kwavuka labafati baye enkosini Solomon usanza kuthatha bukhosi bayefika and they presented their case uthi lona mina bengibelekile nalolo mnyele ngihlala naye wase uyabeleka ngoba wonke umuntu whether you are male or you are female nawukhonta uNkulunkulu kunetintfo lekufanele utibeleke. Uthi khulumile uNkulunkulu encwadzini yaGenesis nakabeka Adamo wathi please multiply. Kufanele ngasiyanza spiritually ngasiyakhula physically sesikhulile numerically siyanza but spiritually we are dwarfs. Ngivumele ngikucele lamhla ekuseni. Bible lithi lamantombazana aya kuSolomon. Asamtshelile Solomon indzaba aqala ahilitisana. Wathi lona ngewami, wathi lona ngewami. Wathi lona ngewami, wathi lona ngewami. I pray namhla ekuseni it is my singular prayer kuthi uNkulunkulu mane asiphe i discerning spirit yekuyibona into lokunganikwa yona. The time has come and the time was yesterday for emakholwa akuleli bandla kukhona kusho ukuthi this is not my portion. This is not my portion. This I am sure it is. When Elisha asked for a double portion of what Elijah of lamandla Elijah lebekanawo bekacela into lephila. Kungakwathi Elisha waze wayicela into lelikhulu. Ake nginincenge bathandekayo ekuseni. Usuhamba nendlu umgamu lomudze. Uve ungathi yakho kanza kusiyo yakho. Libandla limile ngetinyawo. We want to burst into prayer. Lamantombazana sakhuluma asaphikisana inkosi lalele uyanaka angel kuthi this is the same king lothi tenakathatha bukhosi wathi Lord angifuni ngcebo angifuni mali angifuni tingomo ngicela iwisdom yakho. Hey Jesu. Le case lelethwa kuye is the very first case. Le judgment la ikhokhako namhla is the virgin judgment la ikhokhako ebukhosini ba. Hey Jesu. LiBhayibheli lithi asaphikisana lamantombazana ufika Solomon la athi khona kulungile uthi wakho nawe uthi wakho ngilayeteleni bathandekayo buyisani inkemba hleketana umntwana lophila kwemkhathini. No sound mother, no sound parent could have said yes akajujwe. Ake nale batali ukuthi bantwa bethu sibajube sitha sibhekile. Ake nale ukuthi imishado yethu ijujwe sibukile. Hallelujah. One again nasilele. Hallelujah. Wathi Solomon lethani inkemba. Hlahlelani lolo philako. Wevakala makwemntwana. Athi angamane amthathe. Ngeke ngivume kubona umntwana amahlahlelwa. Ukhona enimake lola emkhathini lothi inkosi mane ungisitele yena. Angahlahlelwa ama drugs, angahlahlelwa live. Ukhona enibabe lothi inkosi ngibabuyisela kuwe. Thina njengemaKristu kusehlulile itolo kuthatha baskidi njenga Jacob sifake abantu bethu ekhathi kunemfati encwadzini ya Exodus. My Bible records ukuthi walibuka liswane lwakhe walibona ukuthi luhle, wathi alukafanelwa kulahlwa, wathatha imantshi wayihuka ngalokusatiyela endela kuthemanda angangeni, wafaka liswane lwakhe ekhathi. Ningavuma yini bomake lamhla sibafake noma sebasemendweni labanye babo? Oh, hallelujah. Ningavuma yini sibahahleke lamhla noma labanye sebasemahhovisini? Ningavuma yini? Hey my God and my Messiah, wathi umfati mnikeni. Ngekuthi angahleketa. Enze Nkosi, Enze Nkosi, enze Nkosi Jesu, ibe ngcwele, emhlophe, ube mhlophe yezizwe. Enze dwala lethu, Enze Nkosi, enze Nkosi Jesu, ibe ngcwele, ube mhlophe Jesu, ube mhlophe yezizwe. Yebo Nkosi, Yebo Nkosi, yebo Nkosi, ngiza kuwe, Idalule Jesu, idalule, dalula bongoba, Angiziswe Jesu, mangiziswe dwala lethu, hey zesuliwe izono zami, izono. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, idalule. We want to pray. Nemuntu lothi Nkosi akusiko. Angiziswe Jesu. Mangiziswe dwala lethu. Zesuliwe izono zami. Sisuliwe izono. Yebo. Nkosi, yebo Nkosi, Ngiza kuwe. idalule, Idalula. idalule. Konke kwami. Mangiziswe Jesu kuwe. Yesulwa zonke. Ake ubuye sitowuthandaza. Wena lothi haya kusiko. Hala Jesu. Hlala Yesu ezweni. Ize ngikubone. Ikubone. Ngicela lingakuphunyukeli leli thuba. Hlala, La uthi Nkosi ngibona kahle akusiko. hlale ezweni yakho. Sitha sesingishintshise. Ikubone. Awu Jesu. You have come to the right place. Jesu hlala. Hlala, hlala Jesu, hlala. Hlala enhliziyweni. Ngize ngikubone Jesu. Ngize ngikubone. Awu yebo Nkosi. Sesiyathandaza. Yebo Nkosi. Eh, Ngidalule. Ngidalula. Angisizwe Jesu. Mina mangisizwe kuwe Jesu. Sisuliwe izono zami. Sisuliwe izono. Singakathandazi. Yes Lord. Moya ongcwele ungikhumbuta emagama lakhulunywa ngeIsrael. Awu Awakhuluma kuEzra. Esahlukweni saEzra 10 livesi lesithathu. Akhuluma emaIsrayeli athi lendzaba isetandleni takho. Sukuma thina sitakusekela. Useguqe lapho phasi usemile la ume khona. I thank God ukuthi your eyes are closed noma ungekho la. Kodwa lendzaba lekuphilitelisa kunyembeti isetandleni takho. Nayisetandleni takho unelithuba lekuyirola over uyinike Simakadze. Wathi Israeli take the decision we are going to support you as a church. Sifuna ukuthi sithathe lesinqumo hayi sekutibulala kodwa sithatha sinqumo sekuthi Nkosi here am I lokhu lengikuphethe akuhambelani netethembiso takho lokhu lengikuphethe akuhambelani netimiso takho. We want to pray kodwa sinawuthandaza angakefiki nangilothi nema grades ami esikolweni Nkosi angikholelwa ukuthi ngilawa lowangipha wona. Sifuna kuthandaza nalonga lothi Nkosi I can't be this stagnant, impilo yami ayinawungqingqa ndzawonye ngikhonda wena uNkulunkulu wena longehlulwa ngilutho. Livi lakho lithi lokungenteki kulabantu lengiphila nabo kodwa kuwe kuyenteka. Come, let us pray together. Babe phakathi zisuliwe. Come, let us pray. Our eyes are closed. Yebo Nkosi. Yebo Nkosi, yebo Nkosi, idalula, idalula konke. Mangisizwe, mangisizwe, zisuliwe izono, zisuliwe nezami. Sonke siyathandaza bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu wethu buhle bakho. Siyabonga ukukhuluma kwakho. Siyabonga bukhona bakho nakulesikhathi. Ngubani lofanana nawe uNkulunkulu? Ngubani lo njengawe? Ngubani lo wethembeke njengawe? Siyadinikela phambi kwakho silibandla ngegama lika Jesu Kristu. Siyatithoba uNkulunkulu wethu. Asehle sine kuphakame wena nakulesikhathi uNkulunkulu wethu lowethembekile. Ngenelela tindzaba tethu, ngenelela kuhamba kwethu. Wena uyayati imicabango yethu, uyatati tifiso tethu. Ngegama lika Jesu Kristu sesisandza kusasa lelithuba sehlulekisa imoya lomubi, sehlulekise emaplans esitha, sehlulekise konke lokuthiwe sitha ngetimpilo tethu. Sine sibambe kunye lokukhulunywe izwi lakho kwekuthi siyaphumelela, kwekuthi siholela njalo edvendveni lekunqoba. Babe wethu longcwele ukhulume kahle evini lakho, wevakala kahle in clear terms kwekuthi thine losilungiselele kona tinto letinhle. Wathi unema-plans lamahle ngetimpilo tethu, ufuna kusibona siphumelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sehlulekisa umoya we-stagnation, Phakama ye Jehova nalamhla ekuseni and let all your enemies be scattered egameni likaJesu. Phakama our Father, yala nabo Nkosi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Phakama ngadlangadla yeluzulu, phakama Nkulunkulu, right now and let all those that are against your God be scattered. Shito kahle. Akunakugula kule mitimba yenkulunkulu. Wathi uma wena Akuna. premature deaths, Babe, ubani kunabantu ongamelana bakho. natsi Bahambele, kwenyama Nkulunkulu yesive wethu omuhle. semndeni wakaJuda. Bahambele, our Sesiyema Father. evini We are lakho doing a miracle lesite right livi now. lakho kute isikhali Kungamunye nangamunye lesibhadelwe wabo. tsine Yala nabo, lesitawuphumelela. Jesu. Leli lifa labangcwele bakho. Siyabonga Babe. Khothamisa onke Nalibandla emadolo lakho Nkosi. liphambi Sikhothamisa kwakho, tonke tintsaba. nalibandla lakho Nkulunkulu libuke wethu phambi longcwele, livi kwakho, lakho nalibandla lakho lithi, Babe, liyatitfoba. sinemandla ekumemetela Nalibandla lakho kutsi lifuna wena ntsaba, qukuleka ngoba uye lethembe elwandle. wena. Lide Your healing power, God, is upon this place. Ngaphandle You are kwakho, healing them, Nkulunkulu, O Jehovah. ingakho sitilahlela Uvusa kuwe lithemba lelisha. njengelibandla Emanu egameni Jehova, likaJesu Kristu uSebawoti. waseNazaretha. Ngubani Siyabonga lo Babe njengawe, kutsi our kute Father? simo lesitawuma Ngubani lo embi kwethu. njengawe, Nkulunkulu Siyabonga ukuthi yethu? emadvolo UyiNkulunkulu ayaguga. yezulu. Siyabonga ukuthi imimoya Uyimfihlakalo yonke yasekhaya ezulwini. iyehlulekiswa. Siyabonga Egameni ukuthi likaJesu. imimoya lesemkhathini Ngegama likaJesu. iyehlulekiswa. Siyabonga ukuthi Ngegama emandla likaJesu. ebumnyama ayehlulekiswa. You are impacting Siyabonga lives. Babe, sibonga kudzatshulwa Ngegama kwetibopho likaJesu. lamuhla ngelibito Bayaphila laJesu, right now. ngelibito laJesu nangengati yaJesu lengaphelelwa ngemandla. Thank you, Master Jesus. Thank you, King of Glory. Siyabonga ukuthi wethembekile. Siyabonga Babe ukuthi unetintfo letinhle, unamaplanze lamahle ngetimpilo tethu. Siyabonga Babe ukuthi wena awehluleki, awente lobengeke kwenteke etimphilweni tethu kwenteke. Siyabonga Babe ukuthi kuphuma kwethu kulomnyango sitawuphuma Nkosi singafana nengena kwethu. Siyabonga ukuthi tibopho talomubi setidzatjuliwe ngengati yaJesu lenemandla, ngengati yaJesu lengaphuphi, ngengati yaJesu lengafanani nengati yetilwane, ngengati yaJesu leyopha esiphambanweni. Lilanga lafiphala, umhlaba watamatama, ematshe aqhekeka, bavuka labafile emathuneni. Siyabonga Babe, semukela kuvuswa kwetintfo lebesitifile etimpilweni tethu. Siyabonga kutsi lebekusetfwe sitha sekuyabuya ngegama likaJesu. Sesiyamemetela noma ngabe kusetfwe tintsaba setiyakuhlanta, kuyabuya egama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga kuthembeka kwakho Nkulunkulu, sibonga kuthembeka kwakho Simakadze wethu. Siyabonga kutsi emadimoni ayasha, imoya lemibi iyehlulekiswa, kugula kuyahamba ngelibito laJesu Kristu. Siyabonga mnini mandla wonke, ludvumo nemandla nebukhosi moya bakho, siniketa lonke lidvumo Igama likaJesu. Bayethe Jesu. Akekho njengawe Nkulunkulu, ngubani ofanana nawe? Thank you, Lord Jesus. We glorify your name egama likaJesu.